Nú ætlum við aðeins að skoða mismunandi aðferði við að skrá tíma. Skráðu sem stafræna klukku 4:30 eftir hádegi. Þegar klukkan er 4:30 þá er hálftími í að hún verði 5, þannig að hún er 30 mínútum minna. 5 eftir hádegi er 17, og því við teljum 12 og svo 1 er 13, 2 er 14, 3 er 15, 4 er 16 og 5 er 17. Þannig að þetta verður 16:30. Korter í 3 fyrir hádegi, þá er hún korter í 15 mínútum minna heldur en 3 fyrir hádegi, og þá er hún 2:45. Korter gengin í 1 eftir hádegi. Þetta er orðalag sem ekkert allir skilja, nema kannski eldra fólk, en þetta er gamalt íslenskt orðalag. Korter gengin í 1 þýðir að hún er korter, byrjuð að ganga korter í 1. Það er korter liðið af síðasta klukkutímanum fyrir 1. Þannig að hún er 12:15. Síðasti klukkutímin fyrir 1 byrja klukkan 12 og það er korter búið á honum. Þannig að hún er 12:15. Raððu tímunum í röð frá besta tímanum til þess slakasta. Nú skulum við skoða hvaða tími skyldi vera bestur. Við byrjum á að skoða hérna fremsturöðina. Það er að segja þessa hér. Hún stendur fyrir klukkustundir, mínútur og svo sekundur. Það er það sama í klukkustundum. Þannig að engin tími nær einni klukkustund. En svo finnum við hvað er lægsta talan í númer 2. Það er hér. Er einhvers staðar annar staðar 51? Nei, þá er 0,05131, því að leið og þessi tala er lægst, þá skiptir þessi í raun ekki máli. Þannig að við erum búið með þetta, strikum það út. Svo skoða ég næst 0,56. 0,0 er næst. Svo koma 2 sem eru 57. Þá fer ég að skoða afturstu töluna. Og 0,05731 er lægri heldur en 0,05759. Og þá er bara ein eftir, 0,05836. En þá er þessu lokið.